Jumatatu ngiyaye tariki 25 nemo cy'umutyenyi ogatano na gatatu mwaka bwekiri bibere na 2021 mwancu murigereria no kwegena munari twiri uri abere ritorero kigima na mono kwa berigo kwegokya asoko bwatya emirobero yonsi imegata seni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii Chinga kiboigo chiskuru jenyara ko bachi koigora se etamu ya gatatu mwancu murigereria naboigo aborokiwa bari beskuru chechi secondary banyara ko babago chaka omugiro obobene to kwariganira nyara ko batugusanga munaye halito nyara ko batukwariganira na mangeto aberto kwariganira kubatira nabariki baito bamangana majya kurubaga kiete kurwa chisinyo au ime yorogongo anene ime yorogongo ruwa Gusii asito kwariganira senchera ere yobekiranu tinga to kwariganira EMANYIE JUMATATO ENSA eriyo to komanye korendiri tangan kegimate atranyorega tiar to kwariganira tie asenchera ere yobenge a call. You must make a call for you to be approved, and that is wrong. We are teachers. We are demanding our dignity as teachers. And teachers of Kisii County are tired. Teachers of Kenya are tired. And today we have donned our tools and we are on the streets demanding for our rights. Kupe power! Omugiro wikato yogendera wikiraririe serikali ikiraniria magania itabari bubechi skuru chechi sekondari nigo barireira magega yogo chako omugiro boli tukolitangani rero. Abantu aba 90 diri baisaransete nari chikwerende chichiacha chi ebibago byachaka kuba minyoki bachaka gutagora chitenti cheito mawe zikaanza kurushwa. Though mimi kama mama county nimezoea hizo vitu za mawe kupitia tunapigwa guni zimkisi Chiburaburu kwa ene kigwa somoro bili nyara kobo gukora wa mono mugimendere bube county ya Kisii Doris Donya Toto ase constituency ya South Mogirango chinga kyale kwena nobokonyi bwe biro gochia sabantu ameta muno bolema oyo ochirerero ntata moke oyo mwabo tata nero monene nere tata kubwati omugoko no muchingo kwa ene kigwa senge EYEMO imeye kenyoro Kenya Gusii nyatie ko magega yo mugaka kobora gwetania miaka 30 nene koira na ngali tukoria rero Ayo manande amango mancho morigereria to kwariganira nyara ko bago gusanga amona intenyora bigana boko ya bwate wetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya YouTube na bawata nyara wetera Ndizi TV News na biga website yeto wetera www.ndizitv.net eri otogendere gusanga so bwamo olitoko bwatera nara kwene kibuna chibicha marero gichago chira senchira yobo ikirana gakoro kwa Sara Mumanyi Literane ngoro kwa JOSEPHAT AMISI. Literane EVERLYNE OSERO na LYDIAH mosinera to kubatrana asense merie bimanyerero to kwarganyo be ko gusanga amona intwe boika omwerio. Tokoye chaka EMANYIE Jumatatu mwancho mo ligereria nigo omoroberio boko ena na oboko nyibe birogo okia sabanto bali bamenyete amono bolema omoroberio nyara ko boko arigani wa mona bisi yo mu mendere bwe county ya Kisii Doris Donya Toto. Nyara koba go gutuburanirwa amo n'abantu abo bakagere koba ebibago abo batamanyiri ase boigo banyara koba gusaria egati yebirogo na boigo banyara koba bakutigera abantu chingoma chinga kichumego yo okwana nabarikini go Donya baga kwerera natago cyago tenena gose gotiga ko bwatuka obokoreribo anende bwo gokonya abantu ase county ya Kisii na baga kurwaniwa asatere bune kirenga kyaye no kwene kyabuna abamenyi be county ya Kisii nigo bamenyire byana bwo ko banekeria amagendero chinga kichonsi nigaburirio bole ndigo tingi wanene ime county ya Kisii na gutomonye muri kitomero red mamani Omorobuli bw'obuteneri bw'abasubati ime county ya Kisii omusike Doris Donya Aburi oyume kantebu na Donya Charity Mission ase aroberete kwena na ebirogo by'abantu bali bamenyete no bolema nigo onyara ko bago guturbanirwa n'abantu bakageire koba ebibago imeyanyakeyo ewodi ya moticho ebunge ya South Mogirango emambe yeli tukolia lero Dere twacha kwa na nebirogo nyakeyo people living abantu babwato bolema 90 konyora belikiri so abantu aba 90 diri baisaransete nari chikwerende chichiacha chi ebibago byachaka kuba minyoki bachaka gutagora chitenti cheito mawe zikaanza kurushwa. Though mimi kama mama county nimezoea hizo vitu za mawe kupigwa, nimekuwa kama salamu
mtu anakupangia alafu anarudi nyuma, na security agencies wanajua hizi sio ni vitu hawajui, na mimi siwezi lia tunapigwa. Gunizi Kisii ni kama habari ya asubuhi, unapangiwa vizuri sana. Ukwana nabaliki imeyeskuru ya nyakeyo DEP magayichi buraburu kwene kigwanigo omoskedonya ayereire obuyabu morobeliyo asibalenge kubwatira nekinyagitali egati yabo tenwek iliyokolikia omubarobwa abali bamete nobolema. Sasa uzuri kama leo vile tunatembeleana na hawa, we partner with the tenwek. Wako na njia mzuri sana ya kusaidia kuregister. Ndio sababu tuliona if today this exercise would have been peaceful, the 90 would be automatically been registered. Ingekuwa rahisi kwa hawaizi enda tena kuambiwa pay the 1000 for check up and all kind of stuff, wa travel for a long distance kwenda huko KTRH penye wanapimiwa. So I wanted to make the work easy for people living with disability. Iwe ni mimi mama county nakuja kwao. Nigo omoskedonya alire eirabuna nachikoendera gukora emirimo imiye county ya Kisii na bali bonsi banyarako bakora amabayo asesemeyo niganyarako bagakubagikiria batirende turucho ko batwabire to complain na morembe to yogusi ntoko batoko complain kera lituko. What we can say omonto yoko bange binte bigati gagendera ko bangaseki donya tingo isaransa nyomba ngati ndiko kolega asio ko omonto ngo sirenga pru igoncha ke gotama no nyendere na chake gakinyuete bobe because natembenga every constituency. So maybe mtu anataka kuni discourage juu hizi mikutano zitaendelea kufanya kazi Kisii, lazima nitaendelea kufanya. Sensemo yaye omokomanda bw'abanyanyimbo ase sub-county yetago Laban Omol nigo ahenekiribuna abantu imbatigerwa chingoma abo ase abakagero babere babeko byara imbachikwa bosyo wekigambiro nagokonya ase obutuki bwaime. Since they were throwing stones, I will not come up with a number, but there is one who was hit by a stone. There are goons which are also well known within our area, but we managed to arrest some who are now in the cells, pending to be charged before court. Egati yabamenyi abaikirana asensemeyo eligokonywa na baroboni go barenge na yaiga kuliri sasa hii ni maendeleo tungitaka yaendelee. Kwa hivyo sina mengi, tafadhali mama Tonya asikupwe moyo na aendelee kufanya kazi hivyo hivyo. Twaminyo kire nabale mafu mugongo umwana ono beiro monene tindi kunyara komobereka lakini natemanya sawo tokonyire ntomanye tiko semambi nturanyore mama county yande na indato konyere ndi lakini asoko semelia nararora sara tokonye kuru gintu muneke ngekoro sebiremma oyole ngokoro ware njitege ntekeiga nero bore mbuo yakora arangiri gochi ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Miema no marikeito Mildred Momanyi se orobo tyoro oro ikranu no kuyena unobore ndimbo bebogo tingi wahane ne chingaki abarayi bakubwatuka obokonyi ase chinsemo au togotikana nayo nigo omugiro bw'abarimo bakogo chakabeneri tkurera ase chinsemo au ime yense ya Kenya skira bakwe murunganya na komoche kiombe kyabari mu Teacher Service Commission kubwatikana noko bataikiranira amaganyabo bagukwana amone nyumba cy'uburaria nigo egati ya borokia abo banyarako bakorobekana kisemo banyarako bakwe murunganiria ogotamendo kwemeshara na boigo gutaikiraniwa kwegati ya magani harachiko bakwene kingo bokoreri bwabo banyarako ba asenchira yubukirano agotomanya muri Kito Vincent Onyanja. Abo nabalimu inseyo mwaburyo bokupeta ekyombekeri kibatenerete bakwe murungani yako bwatikana no gotaigwa kwe birengarari byabo gochiase eserikali ekyombekyo gya kupeta sirituko lya lero eliri tukolitanga nilyo gochako mugirobo nigo basangereria okogani kwabo asobwamo na wote abuna bali gwikana asemeremo na kwira barbukorobekana ase chinsemo ime ya kaunti ya Kisii buna chinsemo chinde Kupet power! Power!
korobekana oku ngotigarete maiga n'umugirobo barimu kwenda sevirasi nigo gwatigara kogenderete abasa barimu barokana ko mu serikali kolengana abarimu abo nigo batebire bune serikali ikaraboni igatere igukogani kwabo ane mona soko nyara komenta barimu omusahara amone kibasira batabakoigwana aso mwaka bwekiri bubere ne 20 no yomo ko mwaka bwekiri bubere ne 2025 2021-2025 CBA asabate beru nambari ko chikose kirasime onye serikali teri ko chikotegerera okogani kwabo. Signed a CPA covering 2021-2025 and we agreed as members with the government that we were supposed to be paid in 2 installments. One installment was paid last July and as we speak the second installment has not been paid, and so far the government has already reported that they do not have money to pay. That's our one issue, and we are demanding that that money must be paid because this was an agreement deposited in a court of law and procedurally negotiated. We are behind the executive secretary, we are behind the national union leadership, and we are saying wale wazazi ambao wataleta watoto shuleni, hao watoto mtakuja muwafunze. Sisi kama walimu, starting today, we are on the streets, and what we want is the best for this country. We want teachers to be treated as professionals. Voigo ase county ya Bungoma amangana na barenge igama igaja barimu abo soka chinsemo EYEMO county yo nakurobekana soko nyara komo cha serikali ekerenga kyabekana no gote abuna ase myaka ya magega abarimu nigo baringo wakanchibesire ngaine amo na banasiasa gosaba jumbe ase kolende bona banasiasa barokana wakanchibesinyinga goetani umwalimu ingana bagendrete gosingerana na komo cha serikali. In early 70s, members of parliament were earning 12,000 as teachers were earning 1,800. Right now, members of parliament are earning in millions when teachers are earning in peanuts. Imeye county ya Nyeri buna chinsemo chinde nigo bone kyombekeryo kubalika bali mcha service commission kyarokana komo chiwo kendike 10 asogo tabagira bali mwane mono asoko nyara komenta bali bande chiribwe 45 yomo ocha sensemeli ya junior secondary abiko komenta bali bande chiribwe 20 eligwekeranye merobelyo ye amasomo. Tunawaambia TSC ambaye ni mwajiri wa walimu kwamba sisi hatungatuki, kwamba haturudi shuleni mpaka hayo ambayo demand yaweze kushughulikiwa yote. Tena kwa wazazi, tunaambia wazazi wakae na watoto wao nyumbani, hapo ndipo ambapo wako salama. County ya Kajiado mbatikatema igabona chinsemo chinde ekerenga kiabona kikilia bagendrete kwe murunganiria serikali bagone kyombekerya cha service commissioner. Ilifika mahali wakasema walimu wamepewa hiyo pesa, walimu wameenda kwa accounts wameangalia hakuna hizo pesa, na hizo pesa ndio tunataka. Hizo pesa zikitumwa tutaangalia mambo yao. Na upande hii nyingine walimu ambao wako na ng'ombe wameenda kwa mama wanachunga, wale wako na biashara ya kuuza njugu karanga tunaenda ndio tutafute. Sasa hakuna walimu kwa shule. It is a 24-hour job and their allowances must be enhanced. Ekyo gatigaritengere kyeke no nyamaga ya nati konyara wesoke kurwa somugirobo kupe tugosemba gendera no mugirobo ko reporter ya Ndizi TV editera ninchenkuru kwa Vincent Onyancha. Niamana omuriketo Vincent Onyancha se orobo tyururo ikirano amisi korende twarara nambage skuru bacha kama somavo ase tamwe ya gatatu. Togotikana nayo ni gomo goko monino bago koene kiwasenga ya Francis Onchuru ase kenyoro kya Nyagisaye yotoka ime ye ward ya Nyatieko ime ye bunge ya Kitutu chache South County ya Kisii neye magiga yomoga ka bwenge yokoira na asenga ya yemaga yere kobura wetani myaka 50 nene. Korengana ne amateni go banyatwa kwerege tambukiro na komori yo mwanchobo ingana boigeta nyarite kobo ko na matunda ndonsi aboigo bakanyara koba bago kwa omoyo bono mugoko iyo nigo nyarita koba go kubatakana na omosomario muyo mu manyeto mugaka Francis anyarita koba ga komora ase county ya Kirinyaga na gwaka oroboti heng moroberio go kumwirani anga uyo nyara kobo wikane wali tkorerero muri keto dipo nasanya nekira nasengeyo na busanga na bamate. Nigo bomugoko munene ase amate iyo mugaka Francis Onchuru kuruase ekenyoro kya Nyagisai ekyotoka ime yewori ya Nyakoe uyo beteka kuruase nkayaye wetani myaka 34 ya eltire ase amate yaye yakorogo sangereria wogo chikomorotota komoreta kurwa masamba esabari yabeteke goikirana Samarieta ni gongoro kwa Richard Umariba
aiga nonka oyo ochire rero ntatamoke ekero narenge isiko mwane omongwana ndagachicha chinga kiecho agandebe ng'omonto ase konye ngokora egasi kirinyaga nanyorete omonto ororo omogusii ogoteba sobo igere nyagisai naende aro oyo okerongo ekeraika tokeresana nkaigwa omonto agontebi nori imanyete naende tware korigia ekiagera chinga kiaruete amwaka 94 kurueria atana kwirana mpaka chinga kiechi ngolo kumera ni kwamba oyonera mu Roma nene nje ngomurwa murachira matuka mangi ono korona naliki abana otoki irinyaga twakora arambe tukamurenga chinga kiecho nigo baerera buna okuro kwa yenka ase myaka yonsi nigo gwasegetwe twe no gwetana chimeme amona tatu mwabo no kuro kwa yenka na gosere twakanya narengo mokena roji ya sokoro ibano le tatu mwabo mbago sanete kidogo akamokorobisha kidogo pone kagera bororo bwata kitamuruani akarta yangali bagara ito moiboli tikagenda nachiko kolegasi bono beire myaka menge myaka karibu 35 mata yaye nigo bono yagokera ukwirana kwa yenka asibamwire ni Nyasaye mbuya muno asokumurinda emyaka yonsi nigo yarengo mogoko monene sana ekiagara chinga kiarwete gaiga no rendiri chisegi chiarenge igo twaborete ngaki igabwaterana twaliro sana imaga itwakasire rororo lakini bona karo twanyora ngamo yale tuigwete bia sana twabere no mogoko asingenje mwaka uyu atakanya n'umuntu okurumba iga aka bare asbare okolegasi umuntu narorete reportinga umugaka onyara ko gakoroka nasigete oyakamutumanga kogo ikagari mwana nyagisai nonga mubatebi baje kundoto tabandushye gasende enchandigete nonyana bo amateyi nigo yarira yogo chikomurenda nka buno mumuro monene bwomochi ekiagera bono nigairiri bagari atatu mwabo anene asokurenda efamilie ywe ngoto kumusaba ngango nande togende kiagera no rendiri gwachiete chinguru chenge chinyinge bono chiakeire bera kagaiga igaba mino no bare nabo togokurenda buna korengana no ana bamura bamino bonse pipu na gwajite kwanyorire basirire bono nayo mugaka bwengeye no emechandende yonsi yakobagaiga naye tugotamera kwagaya nemechandeyo bona nkoma tseniga enyumbe toke mwaye abantu baboro nera twale family iga nte tutosimekana ne chimboka chinderema elinde tunakugendera no bugima bwanka igubonare bona atali chaye tukuja gotora komenta naye omugaka Francis Onchuru niga sangane kitasindikia Ndizi TV amangana yaiga literiane ngolo kubala Francis Onchuru naende naiwe aiwe naunga nyagisai ina ruita igenga kientampe sana ina ruita ngatamana tika ngene ko kolega hiani siko tibaga tukana ko kumana na baburinga ngala tika ngende njiko irigerie endagere yani ugiko reporteria ngatasindikia onambe ya mokia Ndizi TV kurwase kinyiro kinyagisai ikigotokemeye wadi ya Nyakoe ebunge ya kitutu cha South ilithera na nkoro kwa Dipon Asanya Biamono muliki oito Dipon Asanya karibunga mugaka Francis myake ne mengeke yima Tokosika moti obunenjira ya moyo gosira bamenyi be wodi ya gesusuri tukolya rero niga bwata ne bebyombe abanyara ko babagwe sokia awikira na skuru yokwena na obobundi yari yatirimba abanyara ko babago chako muroberio bokwenyorera amaigerio ane no muroberio yo nigo nyara ko bwato bubanyi bobobundia avoigo batabuati amasakara gose certificate no murobiro rabego korekana wekaritko ria halamis chinga kibono kubolia kwabere gokorwe wo cyase abasaye kogendera weso kyanene ase okwerikia ase eskureyo elio kwenyorera ubumanyi bw'ebintu aona korengana no mutenene w'eskureyo nigabaga kwenekia buna amabaga naro aisaine na igo nigo bariganetie kiroyo mo oyo oganetie cyo kwenyorera amasomo nanchi nanyo dini invitation yenga masomo nalega ya se technical ya tirimba no tuachire amane tuasomiwe tuasomi ya financial literacy go tuamanyire igonga ita sama tukaya kuruboni kuyacha kalero kampaka taside ponyo turi certificate na ande se masirika yachi ganda atoire promising angu to sponsor ali na induchi group chinga chipa awa wafanyi biashara kutu sponsor bali original staff kipange to batega ya to tebi ya to promisiri kutu sponsor bali se turanyara tu asuka kego batwe support
egia kabiri abana yuti aba minto bali skogaria njimuna naika na nyora masoma ya iga inatenga tiringorwa igongo kura kingonya masoma ya iga na ndenso ekirasimi ikia bate biringa masomo mvuri ngongo soma ya tirimba abo nunu mwanafunzi na abanafunzi ya minto bali skogari ninyoka ni goja toso eskurwa tosome tonyora matonyore skill ile tosoka siko tanto kwate skill igo nto sirabosa abana yuti ba minto banyari bali masaba ba chi sub county tuetana ine iga chabo basi kuboge tutu ninyoka ni gocha ya tirimba iga monyora sama somo ale quality. Nimekaribisha wale wageni, wale washikadau katika hiki sekta ya elimu ambao wamekuja kuongelesha wanafunzi wetu, wana vijiji na wale majirani wetu kuhusu uwekezaji wa pesa, kuitengeneza, uzaji zote ambao ndio wajue jinsi wanaweza kujiendeleza nazo. Pia tumepata nafasi nzuri ya kupeana nafasi kwa wale wanafunzi ambao wakujua tuko na chuo kubwa kama hiki, wamejionea kupea registration ili waendelee na masomo yao. Kwa hivyo yangu sio mingi, ila ilikuwa ni kupeana tu nafasi kwa watu wote waone ni nini tuko nayo, na kama kawaida tumekaribisha kila mtu. Kama walimu wa hiki chuo tunakaribisha wanafunzi ambao wangependelea kujiunga na sisi, waanze intake wa Septemba 9 tumeanza wakati huu ili waingie department 6: mechanical, electrical, business, computer, institutional management, biashara. Na wote mkuja tutawatafutia jinsi ya kujiunga na groups, na pia tutakuwa tunatafuta jinsi ya kuandikisha kwa hela. Togoska bosionigo omubere bw'omwana oyomo gati emyaka 15 nemo wika 15 nebere omweri oyo bakogotoka ase omugasorero ase ensemo ya Bombure yogotoka ase wodi ya Tabaka meyebunke ya South Mugrange County ya Kisii eyemagega yokorimera ekero barenge waka ontimbu aburitko ya igoro kurengana nabo na kirori nigo abana bo barenge batano nomo ase amache amwengerete nyagosira naboigo akanyara kobaga kurimera amache ayo imeno nyarabo nigo bachiete kotema kumurigia ritko igoro kurende machiete koba bakonyora mubere onyagosira. Wana mengambil dua cek jauh kecil. abarundi abeti pigipigi kurwa stage ya Giteri yogotoka se wodi nyakoibunge ya Kitutu chache South County ya Kisii nigo bono bairanirie serikali ya county ya Kisii nsibura iwe mugavana bwe county Paul Simbarati Mbiamono asoko gayana amangana arengete ekebande ikyobo kyabete kegutagura nonye magega ya barabo kwagacha kurengana na barabo nigo batebirwa nyarako bagwetera amakongwana ne chinga kichiembura enyige no mubaso omororo uyenyarere ko bagokwirera barabo hotaikirania obokorere bwabo bosombi bwa keralit kunigo bono bakirangambye mono abo igokorie ira mngamba chikoba bakogendera kubwatera na bunenchira ya moyo gwesira sobuma bwa keralit asa marieta ngoro ko Francis oyo ndimo igangete njinde chama ya stage ase stage ya twabere gange myaka enega twabere toko twererwo mugasoko toita twaremereye lakini ntwaje tukabeke kibanda kerto abite kibanda ikikuma manyene gataka okiri gachitaka gitagora era gitagorete asinse yobora ibwe sub county yaito twabwati bichiko bono nande tugwa kirambia mone sub county asogo eswanani na chairman itubwe sub county asogo eswanani baka bono mwatubwirere segiye bono ngobe gatore kibanda mbia mono ase Mr. Excellence omwesimiwa Simbarati bono asa bakoli ba egasi be sub county ya Kisii South batobwat siri mpaka kibande gyatenenire iko Mr. Simbarati to kerambia mono iko toroje no legas Samareta Kevin Ubiri omo chairman be sub county ya Kisii South ndeleta murabe chipigipigi
Kibanda kya Giteri nikiachite gikagaji kandi gikarusi bororo lakini gwitira rende squeeze aba na boda boda baito ngonya gwasomi mutore twabwatiri chiko bono iga mpaka tukaira nyone chipoti chita maramise ito sub count ne biteko mbali mbali togote barende kibande ke raguna gekobe kuwa gesikwe negento kirare gusaba ka kia banyene bali more angene para ibande be karabiko beku ibande byesche sede chapo da bora gachiko beku sengana kwao shedi yedari goseko bapamba ne ndiororo ne bango buri mubwo utachinde ngo twaro reshire yani majanda ngakibwa iruga mburi koirwa buri mubolie bo yani ke bande kali karororo asitinga kichinke kogotaka goja kwagaja goseko gwetani kugajo etani asike bande ke bwana tokobera ke bande kali kurusi bo bona igatwa kebe kireke bande kega ntwe tuwa ziri chiko onde bwensi ora ajikote magurusie ke bande kega nandi gose ajikote magotagora nyone libati elimo etoko genda muaye tobeke shedi yororo tonge torosi ke banda bu stage boya Moncho muligire tonyana ko batokuligire ria korekanire isko yorogongo rwa Gusii ni golitko ria rero murayigwense Daktari William Ruto anyara ko ba gakora umuyiga bwo bekerwa kigutua anene abasabu banyara ko ba ukora amoro kigwa ase skuru ya NYS yanyara ko ba korekana asensemo elia ya girigiri asanyara ko baga kokera anena magireyo nakuliira nka serikali ya NH ko bage ko basegeta nako basira banyara ko bakwenyorera embere mase myaka ere mutwe Ruto ni gabaga ko bakirambia munaso kwerwa ero konyora maigeria yo arabeka gokonya munaso bitambukiro by'amagendero imbense ya Kenya asabaga kuro kubore cyase wizara eriyeteneta mangana yabasaye kubwatirana n'icyo wizara cy'uburendi asoko ene kyabuna abasabu boigongonyora bare amaigerio yo gutumiki bw'ekibunduki ero gokonya asoko leto botere ruchingaki amangana ise yabera korekana imeyense ya Kenya na koene kyabuna nachiko gendera kubasira asemiro berio asekirenga cyo guskia ense ya Kenya busyo. The minister responsible for National Youth Service, who is here with me, should, in consultation with the Ministry of Defense and Ministry of Interior, further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. To improve on the numbers, as I have directed that the next recruitment will have 20,000 recruits, I have today approved the recruitment of 200 additional cadet officers into the NYS and 500 private officers to support in the exemplary work that is going on at the National Youth Service. Let me also say that looking forward, the government will continue to support the National Youth Service as a critical driver of national youth empowerment and a reliable partner in national development initiatives. Our commitment to providing enhanced training, imparting competitive skills, expanding commercial ventures, and promoting sustainable practice is stronger and more urgent. We will also be expanding the facilities in the National Youth Service. I have already instructed the Ministry of Housing to provide additional hostels to house 3,000 extra recruits at the National Youth Service and to also develop housing for staff at the National Youth Service as they do for all the other services. Kati ya bali banyana ko bawikirana se umuyiga uyo no mu waziri bwo bokorerwa serikali Justin Muturi boigo onyara ko bagakogokera nka maigeri habansa bakunyara ko bakwenyorera ase eskuru ya NYS ganyare ko bagakoena na libaga rinene barabugutwara ubumanyi abo weswana ni ase obokoreri bwa serikali nigo bigate babuna maigeri ayo nigabereka gokonya ense ya Kenya so waka ebitambukiro abya magendero asabaga koenekia bune serikali nebegetemero berio emekano yo gocha koenekia amauncherero yo korongeya obokoreri ase eskuru yo ya maigeri a NYS. Since its inception, the NYS training has remained a strategic program for empowering the youth to gain skills for meaningful employment and nation building. Indeed, the NYS program mirrors the aspirations of the Kenya Kwanza dream
of this country, not just in training and empowering the youth, but also in the realization of other development goals. On that note, Your Excellency, sir, I will confirm to you that through its programs, the service has positioned itself to positively impact the Kenya Kwanza plan on agriculture, micro, small, and medium enterprise economy, environment and climate change, housing, digital superhighway and creative economy, sports and manufacturing. We will continue ensuring that the NYS as a flagship project supports the realization of the Kenya Kwanza plan. I wish to especially mention that under your visionary leadership, Your Excellency, we are embarking on a new chapter with the NYS Reengineering Program, which was your brainchild. Successful implementation of this initiative will ensure that the service not only sustains itself, but also thrives, generating its own revenue to support essential training and skill development programs. I wish to congratulate each of the graduates who have successfully completed the paramilitary training pillar. I wish to thank the parents, the guardians, the NYS Council, and management for the success of this training. Since its inception, the NYS training has remained a strategic program for empowering the youth to gain skills for meaningful employment and nation building. Indeed, the NYS program mirrors the aspirations of the Kenya Kwanza dream of this country, not just in training and empowering the youth, but also in the realization of other development goals. On that note, Your Excellency, sir, I will confirm to you that through its programs, Asentundende EMANYIE chigo sorry nainde yairanire maiga ibimina no anene evi via Kenya Premier League na wigo keria kia English Premier League sultanu meta chito mutimo gataiga kwenda airane amone bimina nebyo mwancho morigereria wikira gwo no to kwenda umutimo ko omotangani kigima EMANYIE Jumatatu zo sensemo ya kabere tuchikomera namana Nyotro mirenere Victor Sultano banyat manyinara ya atwari ganire time EMANYIE chigo sorry to basabuskare ngwira natore gukora EMANYIE Jumatatu enseyemo Ndizi TV Obwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire EYEMO elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine Vono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire EYEMO elioto akire nabasaki baito vaikasure na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ayumwa njuwe gatasidi kia Ndizi TV na bogo tubuate witera senjera mtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubili ito chinsemero ngebere na nye nyoranga na bogo sonja wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie
Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekera ndekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Nagusugeire amaiga mange kigimo mwancho murigeri yango kwaligania EMANYIE chigosori ejumatatu ya lero ane maiga yechiligi au kugenda omutu mukoto irande bene EMANYIE chigosori nyoranga aseli ya English Premier League ase raundi ya kabere yebiminane byo timu ya Man United nigo yancharanete okomeni wa ibere ase ligiralis agose ibere ase ya mone timu ya Brighton chinga ki Manchester City bego akera timu bwa inye ase ya mochinga kibale ko bwaligania Ipswich Arsenal bakabaikora Aston Villa chigolibere ase ligiralis gero chinga ki Liverpool bayagete timu ya Brentford chigolibere ase enogo abanyangonko be season ya eta Man City nibo bachakire season ase chinguruke gimachinga kibaso irasubora ibwe ligi EMANYIE chigosori ikaranso ikenko manyi ayagendrete ase ENSA moyorongoro Gusii abaga sense ya Kenya. Nakwani mwancho muligiriri atariane Victor Sultan Obangi EMANYIE chigosori Jumatatu ya lero toyachake korwa se ligi ya KPL abwase yairandire bene ne timu ya Shabana nigo yachakire ligi ase owanchira nagose ase draw yegolie yemo ase yemo chinga kibarko soria ne timu ya Bidco ase mochie olia othika chigati chigosori chinde cyane gatiko kosoria gogosori wa ase round yentangani yeminano ya Kenya Premier League ngamo na Mara Sugar babagete timu ya Kakamega Homeboys golisato sebosa timu ya FC Leopards kabaka Mathare United inye sigeresegero sigati kyabagyanka chingaki Ulinzi Stars bagetwe na Muranga Seals goliemo sebosa Taska nigo babagete Sofapaka ya sebosa chingaki timu ya KCB barwete makaliyo gotabekana goliende ne timu ya Kariobangi Sharks timu ya Posta Rangers nigo na barabo basogete makaliyo goliemo asemo ase ne timu ya Bandari chingaki ligi yo ya Kenya Premier League era chie kweranderwa nande wiki yechitariki 14 cy'umutinyo kyanda timu ya Shabana chiko aliganiwa usini chiko solia egosoli yabo yanka entangani chingaki baracheko gosolia ne timu ya Police ngochi nigo amashabiki ya mange ye timu ya Shabana aligeretie nga enere season ya nene era chie baracheko gokora anene maiga ye timu yo konyora sponsorship korwa se ekiombekeria kia sport pesa egosori iyo era gosori gweche tariki 15 egosori round ya kabere ye timu ya Shabana barachikosoria ne timu ya Police FC.
asenchera EYEMO yokoene kingango sigetabale chigosori nabo igo kwea umutumuko kurwa semirmo yaba yabutambe abanyagetari kurwa sechinsemo aoni ubasangete chigosori sigeti ya karino tunga mosocho bwo bali kurwa se timu ose enyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital amo na timu ya St. Luke's kurwa se umochi Eldoret egati echi timu cyari ganetikwe ase tournament yo ngamo ne timu ya Kisii Wazes abo igo timu ya Kibra Legends egati ya ase tournament yo timu ya Kisii Wazes nigo yabuete chigosori chonsi chingaki timu elia ya KTRH yabuete gosori EYEMO na kubugwa gosori EYEMO agusena kwenda edro gosori EYEMO nigo abagwateni ba enseme yo bateruna nigo chigosori echo chiko bakonya ase okone kingango sangabale nabagwatani korwa se chinsemo aho nabayigo gosanga nabarwaire gose balia bagocha ase kinyagetari eliyo konyora obokoreri. In the month of October. My name is Carl Bosodo, Captain Kibra Legends. We formed this team just to bring change in our community. There are very many issues that were happening in our community: drug abuse, early pregnancies, people getting into very ugly activities within our community. So we came together just to bring that positive change in our community. My experience today was we had a very awesome day. Ababwatani basangete ase chigosori echo nigo baerete obuya bwe chigosori echo asemiremo chingaki abanyagetari abo batebetuna chigosori echo nigo chigo chikobakonya ase chigosori cha inter hospital tournament yera chikwaliganirwa asumotinyi oikomi. Yeah, it's important. It's important because once we come together with all the doctors, we are able to also understand what are the main issues affecting the community. So we've been able to have meetings with these doctors. The importance is we come together, they're able to enlighten us. Like currently we are facing monkeypox. So at least we've been able to get 1 or 2 guidance from them, which is important for us, that we understand the safety that we need to have every time when we are interacting with the community. The purpose of this game, especially our Z, is networking. So we come together, we network, we have fun, we enjoy the game. But I'm happy eventually we've been able to win our both matches, and that is very good because we train every day. Our main objective of having this team is to create private-public partnership. So all we want to do is that we want to meet the public, we want to meet the private institutions. All we want to do is to do networking. We know health is one thing everywhere. Somewhere where you can drink water or urinate, someone down the line is drinking water through the pipe, is urinating through the pipe. So people are having different health issues. All we want is to come out to the community, people let them come out. There's a lot of mental health that needs to be touched again. All the regions, that's all worldwide. And again, another big issue is we want to at least have these youths come together and know that it's not only that you can fall into drugs or this, but you can join people, interact with officials from the hospitals, officials from... Tumaliana rayona kwaliganetie korwa sensemo EMANYIE chigosori ndete kubwatiketeke korwa jucha sensemo ende studio jinga ke JOSEPHAT AMISI na EVERLYNE OSERO bako yarigania ko yakora sinjira yobo ikeno kurinde nimbota makwani abo korwa se kurukunga obwoka ni mchiko ya ikia bene chinsa isatu twara obuligiri obuya njengoro kwa Victor Sultan Obangi muna butambe ipo siku endelea kuzidishania. Mwana Sultan Obangi korwa sensemo yende studio samangana yama ya kegima korwa se EMANYIE chigosori AMISI numete kingo kerete singing labda Victor aposponia makwani itu arekoreta bone bote banyarete chinsa isatu I think aina bo nincho kumanye chikuraga chinsa isatu ningo manye mugoko mbwate no yeke mugoko mbwate oyo yeso ayo Chelsea
Maitha for the first time at least yekere ligi ya chagete. Ona injengise nate bango bakainde chikori chi karo chara ire isatu. Amanga na Chelsea ga yaruye. Amma ko yeso. Anyway, ataratiga yo sepo. Evelyn mate wali bage ndreko gutubwati gutera se mitandao ya Facebook. Ndo cha sensemo ya Facebook gaiga jeria kerubo korwachi semo chieba ranking ndo ma tebanage ndrete ago torigereria Nelson Mochoge korwachi semo chia Kyogoro ago tebanware me ya Ndizi TV Dolin Kemto Mwenga ankobaganira oborari obuya komokomo korwachi semo chia Kebirigo Songonga Joseph Nyabuga gotebana to watch it live korwachi semo chia Karen ime ya Nairobi Maki ya goteba toko yarorama yakorwa Kebeneni Center amono mungina Priska Morasi Rwele nabo igo Cyrus Osorate Bandizi TV no bwansubori kweli Ndizi TV na bwansubo mu Gusii bwansubo mu Gusii na mwancho mo ligereria ulia okoligereria amaya aya nimero bali akoro enkaya ayo nyarako bagwisaneka naye ndokwe bamaiga tuwakira ngambia mono kinga tunyarako batoko batrana hamona bali kivaita mangana maya kwaneka ngagochera sinchira yo baikano nyora sensemere ya Facebook na bakogandira gotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News wetra se website ya www.ndizitv.net na koya bwatia ya nabo igomero bali ito togenda tukabatoko kwariganiri yo nyarako bakwaneka ngachibi chamariro gichago chira senchira boikano nikagoro kwa Sara Mamanyi litera ngoro kwa JOSEPHAT AMISI Riane Evelyn OSERO lida musinere to wetra na sensemo yebimanyerero twaro bulgerero bya semiro bireko bwatia tumerane chikoraga chinsesatu